Pathen in phat pha eipeh jal uvin, Sunday School lesson maban sunjom thei dingin i um kit tauvin, Pathen thangvahna ipeuvin. Dei in tulai technology ho a i khantou tau toh lhonin, Pathen houkhomna ana um thei tahih jongle, YouTube ho mangcha in, Sunday School class ho jong i ga kihil thei uvin, i la thei jing uvin. Ahinla mipi ho koma ka ga tep nom chu class i lah ho, YouTube lah dunga hung kilhadoh ho hi i vet u hinam, ahilouleh i phatchompiu hinam ti pa hi houbung WhatsApp group ham khat na jong hin seidohna khat neiu hitin, leu hen pha ding ham tin ka gel in. Thipbeh cha i um uva ahile, ala ding ho jeh jong hin confusion akihin. Mihon aphatchompi ham, iti ham ti jong helouva kiumna laitah pa hi, anop louna khat um jeh chun houbung mipi hon ahithei chan in Sunday School hi eima umna mun, eima tou mun hoa jong class hi i pan theiu ahina toh lhon hin, tomngai tah le gunchu tah mai pan ana la a, Sunday School class hi ana jao dingin Pakai minin i kitem uvin, i ham tia pha i sah lou nau, hoi i sah lou nau, hiche lai hi, hiti jep me i ti ho um jongle hiche jong chu, i kihetsah diu jong chu i ga kitep nau hintin. Ipi le simmun 17na thupi hi ahile, Pathen chate phatthei channa ahin, lungchin chang hi Rom bung 5 chang 1na hung hi ding ahi. Lungchin chang ana sim kit u hite. Chuti ahin tahsan vanga eiho chonpha kisim ihi tah jeh un, i Pakaiyu Jesu Christa vanga Pathen toh kichamdel a um ihi tauve. Pathen in athutheng i sim u phatthei eiboh peh untin. Lesson masa, simmun masa a ina seiu chu ahile, huhhingna hi Pathen in alungset jeh a thilthonpeh a eipeh u ahi. Ahinla hiche thilthonpeh jong chu mihem in i cham uva, i dei jeh a, i ga kila a, i ga chan thei ahipon. I channa dinga bol ngai ho jouse jong chu Pathen in eibolpeh a, Pathen lhagao natohna jal a chu huhhingna chang ihi dan pau chu lesson masa chun ina ngailha uvin, ina sil jil uvin. Tuni hin ahile, i sim diu chu huhhingna i chan jal uva hi tahsan chate ahilouleh huhhingna changsa ho dinga hi ichan a hamphatna i chan u ham, i vangphatnau, huhhingna jal a hamphatna i chan ho, hiche thudol chu in ban neicha ina vet kit diu ahi. I hetsa ma bang uvin mihem chonsetna a lha a kona hi Pathen gaosapna chang ina hiuvin. Pathen gaosapna i chan jeh uva chu mihem a dinga chu hamphatna le kinepna ding imacha umlou tobanga hinkho ina man u ahi. Hijongle Pathen in eilungset jeh u chun huhhingna loupi tah mai eina peuvin. Hiche kalval a chun, huhhingna a jal a chun, hamphatna lentah mai, tamtah mai eipeh tha nalai un ahi. Hiche hamphatna ho chu tunia hi ina sei diu, ina seikhom diu chu ahi. Amasapen a, huhhingna chang ho i hamphatna mamau chu ipi ham itile, akhatna chun, Pathen cha hina i nei u ahi. Cha hina nei khel a loupi le thupi hi imacha umpoi ti thei khop ma loupi ahi. Corinth bung 2na, Second Corinth bung 6 chang 18na chu ve leu chun, keima napau hing katin, nangho kachapate, kachanute nahi diu ahi. Huhhingna nachan teng chule Pathen cha hina, ahilouleh Pathen in acha a napom a, Pathen in acha a nasem ahi. Ephesi bung 1 chang 5na chu ve kit leu chun, Jesu Christa vanga chu Pathen in cha a eisem u ahi. Ama douma, ama chon ahilouleh Pathen lungdeilou lama chon mihemte hijongleu hen, Jesu Christa angailutna jal a chu, Jesu Christa lhatna na natoh jal a chu, mihemte hi acha, kacha tia eipom u ahi. Hiche chu i hamphatnau lentah mai khat chu ahi. Anina dinga chun, i hamphatnau chule Pathen insung mi hina le goulu dinga pe ihi kit uvin, goulu dinga gon ihi kit uvin ahi. Goulo iti tengle, sappao a chun rightful and authoritative owners of everything that belongs to God, ati. Pathen in anei ho jouse, hiche nei theina, enjoy theina, ahilouleh thaneina, right iti ding ham, ahilouleh thanei theina, aneitu hina pa chu Pathen in eipeh pau chu goulu dinga Pathen in eigon nau pa chu ahi. Rom bung 8 chang 17 na chu ivet le, Christa toh goulu khom ding ihi dan u le, ahilouleh Christa toh goulu khom ding ihi dan pau chu Rom bung 8 chang 17 na chun kicheh tah mai in asei kit in ahi. Aban kit chu ivet kit na hile, athumna dinga chun, hamphatna ichan u athumna dinga chun, vangam mi hina, citizenship, vangam mi hina, citizenship nei ihiuve ti pa chu mu thei dingin aumin. 2 Timothy bung 4 chang 18 na chu ve leu chun, Jesu Christa hung pa kisan nikho a kona chu vangam mi hina pi a um ihi dan pau chu kicheh tah mai in mu thei dingin aumin ahi. Hijeh a chu Bible in tamtah hi leiset a hi tahsan chate hi kholjin maimai ihi dan u le, leiset hi ikholjin nau gam, ichen det nau, inmun det ahilou dan pa hi eihetsah uvin. Hijeh a chu eiho jong iniseh hinkho uva ikalson nauva, ahilouleh ileiset hinkho man dan u hi ve leu chun, eiho jong i inmun det, tonsot mun jona kholjin mi ihi dan pau chu ikihet soh kei uvin ahi. Hijeh a chu hiche leiset hi ichen nau in det ahilou jeh a chu, Pathen in vangam eisempeh u, hiche vangam chu nang le kei a dinga vangam mi hina pa chu eipeh u ahi, ti pa chu mu thei dingin aum kit in, aban kit na chun themchansahna, justification, sappao chun justification akitin, themchansahna ahi kit in, Greek a chun dikaio akitin, hiche chu declare righteous, ahilouleh them achang tai tia phondoh pa chu dikaio chun asei doh chu khat chu ahi. Akhuti le, themchansah mi ho chu itobang hiu ham itile, aphat jeh u ham, thilpha gabol jeh u ham, ahilouleh thil hoi agabol jeh uva chu athemchang e ti hilouvin, athemmo laitah uva chu ama hi themchang ahitai tia phondoh a um joh ahi ti pa hi mu thei dingin aumin, chule 2 Corinth bung 5 chang 21 na chu ve leu chun, Pathen chonphatna ichan theina diuva chu chonset helou pa chun eiho khel a chonse a kisem a, ama chonphatna a chu ikisan tah jeh uva chu Pathen in chonpha eisem u ahi. Nang le kei justified ihi theina ahilouleh themchansah ihi theina pa chu ipi ham itile, chonsetna helou hel Jesu Christa chun ichonsetna ho apoh a, hiche Pathen chonphatna pa chu nang le kei pi a i um tah jeh a chu nang le kei chu achonpha ahitai. Chonset ijat, gillou ijat bol jongle hen Pathen masanga chu ama hi chonpha ahitai, ti pa chu Pathen in declare eibol ahilouleh eiphondoh peh chu hijeh ahi. Hijeh a chu themchansahna iti pa hin keima chonphat jeh a themchang kahipon, amavang themmo kachan laitah a Pathen in athemchang tai, ahilouleh achonpha tai tia eiphondoh chu ahin ahi. Hijeh a chu eihon themchansahna iti tengle ajoi sei bang uva chu, thil ni poimo tahtah um chu ipi ham itile, Pathen chonphatna ikikoppi nalaitah u chu ichonphatnau ahin. Chule Pathen Jesu Christa Pathen a chu ichonphatnau um ahi. Ajeh chu aman ichonsetnau jouse apoh a, ama chonphatna chu mihem in ikilah tah jeh uva chu Pathen masanga chu chonpha ihiuva, chutengle justified, themchansah a hung um ihiuvin ahi. Chule aban kit na chun, angana dinga chun, huhhingna jal a hamphatna ichan ho athupi mama kit khat chu reconciliation, Pathen toh kicham kitna inei u hi ahi kit in ahi. Latin pao a chun reconciliare akitin, re kiti hin again tina ahin, chule conciliare kiti hin to make friendly kiseiyin. Hiche umjeh chu Mi khat toh ana kidousa chu athah a, golpha ham, loipha ham, ahilouleh relationship ana nei ho chu athah a kiguijopna hoitah hung nei kit, hiche lam chu kiseina ahin ahi. Lesson masa lama ina sim ma bang uvin, ina sei ma bang uvin, mihem chonsetna lhah hin Pathen toh mihem kiguijopna hi ana suhtan a, hiche chonsetna chun Pathen le mihem hi ana kidousah ahi. Ajeh chu Pathen chu atheng ahin, mihem chu chonsetna dim ahi jeh a chu, chonsetna le atheng chu kiguijopna um theilou, ahilouleh hoitah a kilungtoh tah a umkhom theilou ahina toh lhon a chu, Pathen le mihem chu hiche chonsetna chun ana kidousah ahi. Ahinla Rom bung 5-na chang 10-na lam chu ivet uva ahile, Pathen idou laitah uva chu Pathen in achapa Jesu Christa chu hung thi a, hiche Jesu Christa ahung thina jal a chu avel a Pathen in, Pathen toh mihem chu suhcham kitna um ahi, reconcile bol a hung um ahi ti pa chu mu thei dingin aumin, hijeh chun ihamphatna mamau chu reconcile, Pathen toh athah a suhcham kitna iumnau pa hi ahung hi kit in ahi. Aban kitna chun, ihamphatna mama kitna chu suhthengna iti ding ham, sanctification ichan pau hi ahi kit in ahi. Latin pau a chun, word na chun sanctus akitin, hiche chu holy, atheng kiseina in akimangin. Sanctify iti tengle, sappao chun make holy, suhtheng iti ding ham, ahilouleh set apart as sacred iti ding ham, atheng ahitai tia koichom iti ding ham, ahilouleh cleansing from sin, chonsetna kona soptheng, chonsetna kona atheng tai tia phondoh. Hiche pa chu sanctify, ahilouleh sanctification iti pa chu ahung hi kit in ahi. Ahile eiho, Pathen masanga, ahilouleh eiho chonsetna kona suhtheng a um, ahilouleh sanctify bol a iumdan pau hi Isaiah in ana sei chu ipi ham itile, bung 1 chang 18-na khun, nachonsetnau sandup jeju jongle buh bang banga kabansah ding ahi. Mihem chonsetna chu Pathen masanga sandup jeju jongle, hiche asandup jong chu buh bang banga abansah ati ahi. Hiche umjeh chu mihem chonsetna ho jouse chu asuhtheng a, atheng ahitai tia aphondoh a, hiche chonsetna neilou banga agelna laitah pa chu, Pathen in mihem agelna laitah pa chu sanctify eibolnau chu ahi kit in. Psalm number 103, chang 12-na chun ivet kit na le, niso le nilhum, east from the west akitin, akigamlat bangin isuhkhelnau jong Pathen in atolmang ahi. Pathen mi ngaidamna ahilouleh Pathen in sanctify eibol dan, eisuhtheng dan u hi, kachonsetna hi tamtah um jongle, ahilouleh chonsetna dim hijongleng, hiche chonsetna chu khat jong umtalou a, atheng a agel ahi, angaidam ahi, amulou ahi. Hiche chu sanctify, Pathen in eibolnau, ahilouleh ihamphatna mamau, atheng a Pathen in eigelnau pa chu ahung hi kit in ahi. Aban kit chu ivet na hile, huhhingna ichanna jal uva ihamphatnau kit u chu hile, chonset le thilbol theina a kona huhdoh ahilouleh lhatdoh a iumnau pa chu ahi kit in ahi. Hiche chu sappao in redemption akiti kit in. Latin thucheng ahin, redimere akitin, hiche chu red kiti chu back kiseina ahin, emere kiti chu buy, choh kiseina ahin. Akhutile, chonset le thilbol theina a kona huhdoh a ium hi, mo jense a hitia chu bailam tah a huhdoh a um ihi jeng pouvin. Amavang Jesu Christa chun aman apeh a, hichea chu eilhatdoh u ahi. Hijeh chun Bible in jong asei chu ipi ham itile, Galatia bung 5 chang 4-na chun, soh ihilouna diuva chu Jesu Christan eilhatdoh u ahitai. Hijeh chun soh namkol jona chun kihen o kit tahih un, ana ti ahi. Hijeh chun Jesu Christan hamphatna eipeh u chu ipi ham itile, masanga huhhingna ichan masang uva chu chonset soh a ium uva, chonset thuneina noiya chu ina um u ahi. Ahinla Jesu Christan aman apeh a eichohdoh phat uva chu, hiche chonsetna thuneina le chonsetna soh a i umnauva kona chu lha-ong a zalenna i hung channau pa chu ahung hin ahi. Hijeh a chu hiche zalenna pa jal a chu tunia hi nang le keiin chonset dou theina, ahilouleh chonset chunga galjo theina pa chu i hung chan u ahi. Hijeh a chu hiche hi i hamphatna mamau chu ahi. Pengthah ma, mi loi khat in ana seiyuvin, pengthah masanga chu chonsetna kiti hi, ihin mihem hi alokhum a chat theilouva akoi ahi. Ahung pengthah tengle chonsetna chunga chu mihem in thuneina kinei ahi. Hichea chu chonsetna chu i kijosah nom leu jongle, jo theina thaneina jong chu Pathen in eipeh ahi dan pa chu i hinkho uva mu thei dinga um ahi. Hijeh chun redemption, chonsetna thanei le thilbol theina a kona chu Pathen in eihuhdoh u chu i hamphatnau lentah ahi kit ahi. Agetna dinga chun ahile, tonsot hin kemlou peh a i um kitnau hi ahi kit in ahi. Hinna iti pa chu John bung 3 chang 16 chun hinna eipeh jeng u ahipon Pathen hin. Hinna eipeh u hi akem thei talou ding, abei thei talou ding, amang thei talou ding, tonsot hin kemlou chu eipeh u ahi. John bung 3 chang 16 na chun, Pathen in vannoi angailut behseh jeh in, achapa changkhat chu apetan ahi. Koi hijongle atahsan chan chu mangthah louva tonsot hin kemlou anei theina dingin, achapa changkhat chu apetan ahi, ati. Hia chu Pathen in angailutna jal a mihemte apeh chu thil maimai hilou ahi. Tonsotna bei thei talou ding, hin kemlou. Hiche tonsot hinna chu mihemte eipeh u chu ahi. Tonsot hin kemlou iti pa hi eternal life iti ding ham, hiche hi sappao a Gospel ho le Paul lekhathot ho in asei dan u hi neokhat ajat chom in, John Gospel sei dan jong hi neokhat jat chom jep min aum in ahi. Hiche chu ipi ham itile, Gospel le Paul lekhathot in tonsot hin kemlou asei hi alhangpi a vet in, ahung lhung ding phat na, hinkho abei nunga, thi nunga tonsot hin kemlou pa thudol hi aha sei in. John Gospel vang hin, hiche tonsot hin kemlou hi, thi nung khonunga hinkho pa jong chu sei tho jongle, hiche tonsot hin kemlou jong hi, tu hinkho a kona hi tonsot hin kemlou inei nau pa hi kipan ahi dan pa hi John hin asei in ahi. Adeh in John bung 5 na chang 24 na lah ho khu sim jong leu chun namu ding u ahi. Ipi chu hita jongle, tonsot gam iti teng le chun, hiche leiset tahsa thina khel a hinna pa chu kisei ahi. Hiche hinna pa chu bei thei talou ding, mang thei talou ding, tonsot geiya um jing ding hinkho chu hung hi ahi. Mi loi khat in tonsot asot ding dan hi ana sei uvin, thusei pa khat in ana sei chu, tuni chan geiyin kageldoh jing khat chu, tonsot thudol a asei khat chu, songpi lentah um in hiche songpi chu vacha neocha khat hin kum khat na hin khatvei agachen, amu in agathai ji, ati chu. Hiche songpi chu kum khat na khatvei athai a, hiche songpi chu athai mang teng jongle, tonsot hi bei nailou ding ahi, ati. Seichen mama dingin katahsan in. Hia chu tonsot iti teng le, bei talou ding, mang talou ding, hiche tonsot chu hijeh ahi. Hiche chu tonsot hijeh ahi. Akhuti le tunia nang le kei tonsot hinna, athi thei talou ding, ahiloule bei thei talou ding hinna Pathen in eipeh u chu ichan a hamphatna hitam eiho dinga hi, ti hi ngaito pha kasan ahi. Leiset tahsa hin chomcha khat athi ding lai, chomcha khat ga huhdoh a i um jing jong kipana a i dim jiu ahi. Akhuti le, thi thei talou dinga tonsot geiya hinna Pathen in eipeh u hi, ichan a Pathen chate dinga hi kipa um hitam ti hi hoitah a i gel diu hi nopum kasah khat chu ahi kit in ahi. Aban kit na chun ahile, lengthempu a pansahna, pansah ihi kit uvin ahi. I hamphatna mama u chu. First Peter bung 2 chang 9 na chu veleu chun, nangho nam lhenchom nahiuvin, lengthempu, chule ama a ding tuma Pathen mite nahiu ahi. I hamphatna mama u chu, thempu Pathen in ama a ding tuma eilhen doh uva, chuteng le eilhen chom uva, chuteng le thempu a eipansah u ahi. Thempu ho natoh hi ivet a ahile Old Testament phat lai hin, koi tabang ham in chonsetna, gitlouna hin bol teng le, chonsetna athi louna dinga chu, chonset thoidamna dinga chu gan thisan a mihem ho chu ana thoi jiu ahi. Hiche tobang kithoina pa chu ana hi. Hia chu kei kachonset jeh a chu keiman Pathen hangsan tah a Pathen masanga chu chonset ngaidam kakithum theina thaneina chu kana nei, ana neilou ahi. Old Testament phat lai chun. Ahinla Jesu Christa a kona eihon hamphatna ichan u chu ipi ham itile, chonse gilou hon jong thempu koi ham khat ngai talouva, nachonsetna gitlouna Pathen masanga naphona, ngaidamna nachan theina pa chu hamphatna lentah ichan u ahi. Chuban kit na chun kithoina iti teng le, Christian te kithoina hi ipi hiding ham ti pa hi Bible in asei kit chu, ganhing Old Testament phat lai a mi ho chun achonset gitlouna ho, aphatlouna ho thoidamna dinga chu gan thisan a ana kithoi jiu ahi. Ahinla tukhang a eihon Pathen in gan thisan a demand pon, ahiloule kelngoi ham, kelchal ham, ahiloule vapal ham, ipi ham khat thisan jong chu Pathen in eiho a konin demand abol pon. Pathen in a demand pen chu ipi ham itile, itahsa pumpiu lunglhen thengtah gan kinglha banga Pathen a kipeh ding chu ahi. Hiche chu Pathen masanga kilhaina dinga ikipehna diuva Pathen in adei chu ahi. A ipi chu hita jongle, tunia ihamphatna mamau chu ipi ham itile, ichonset igitlouva jong ngaidamna Pathen masanga, hangsan tah a Pathen masanga ngaidam theina inei pau, ahiloule Pathen masanga ilhulhun uva, Pakai kachonse tai, kagilou tai, kabolkhel tai iti theinau pa chu hamphatna, Old Testament khang laiya miho sanga hamphatna ichannau thupi mama khat chu hung hi kitna ahi. Tunia iseiu chu athah in ga velvet kit leu hen, Pathen thilthonpeh huhhingna chang Pathen chate hi ichan a vangpha ihiu hitam ti pa chu tunia iga seiu chu ahin. Hiche hamphatna isei ho hi chang dinga lom ihi jeh uva, deserve ihi jeh uva ichan u ahipon. Pathen in eingailutnau hi unconditional love. A condition imacha umlou, demand imacha umlouva ngailutna eipeh uva, hiche ngailutna jal a chu tunia hi ajo a isei ho jouse, hamphatna, vangphatna isei ho jouse chu nang le kei chang thei ahiuvin ahi. Hichun tunia iga kidoh nom u chu, hiche vangphatna, huhhingna jal a hamphatna Pathen in phattheina iti ding ham, vangphatna tamtah amite dinga akoi hi nang le kei ichan hinam? Hiche hamphatna changlou lai ihi khah le vang chu, avaigei masanga hi Pathen ibel diu hi ikitepnau ahi. Hijeh chun Pathen chaten ichan ding dol uva Pathen in eigonpeh u hamphatna tamtah ho hi ichan thei chehna diuvin Pathen in hiche class chomcha ilah nauva kona, iseidoh houva kon hin Pathen in ibon uvin houbung mite ho jouse phatthei eiboh tauhen.